Thank you. Aja lampu merah, dia jalan ke Bangli, kan, ke Bangli tadi. Dan itu. Jadi kan. Thank you. sampun saking YouTube Bali Lumang Channel. Yang mau lihat full bisa di YouTube Bali Lumang Channel. Tapi enak. Aku nana tidak melanggar pedoman itu. Di mana dia? Karena bertonton bisa gitu. Di TikTok. Di TikTok. Nah. Di YouTube. Gede-gede rekor. Nah, YouTube itu aja takut ya, gitu kan. Ini yang apa namanya? Dulu, dulu tuh konser kan? Ah, konser lo yang ada. Iya, iya. Angkat hancur, nah. Oh. Jadi, angkat. Oke, ya. Ini malu ya. Jani, nah, kalau tolong ya. Halo, halo, halo. Tolong ya, kawan. Sang Sukrana paripurna. Paida titiang. Sasukat titiang ngiring sapamargan makeliling. Sané mapesengan. Sugra titiang. Makeliling mapesengan. Ih, sumangga. Wénten raris titiang ring jagat Petepeng Lengkeng. Jelas dadiannya. Udah 35. Déwa Ratu makuah, makala lingsir madué sisia. Sisian makala sané paling mautama. Yan Ni Sata Wirasta aran. Déwa Ratu yan muat kawisésan makala lingsir. Déwa Ratu Waluya sakadi Sang Hyang Bhagawati, yan muat kawisésan makala lingsir. Makala lingsir nglarang darma wéci. Kaya genénten tiang. Luh, anesian ranjani. Napang da kanti kasép tangkil ring makala lingsir. Paling melah ia Ni Sata Wirasta kaukin, lakar ajak mawirasta. Ya, Déwa Ratu. Nah, keluh Sata Wirasta. Dabdabang-dabdabang déwék keluh, kénkén swadarman anaké dadi sisia. Niki atur piuning titiang majeng ring pamedek sané madué mobil 8149 AN ledang jebos. Suksma. Lubun ada bidang parkir, Pak, kunci. Lubun. Tukang parkir ngisi. Ini hilang bonusnya. Dabdabang-dabdabang déwék keluh. Lautang, lautang, Luh. Jagi. Ngidang penyai ngamandem ngamaling putran. Kan mengkéngkén dulu. Mangké, titiang mula nunas tangkil lawan sira Hyang Maha. Nah, tangkil coba dulu. Tangkil, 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 tangkil. Mari. Cek. Oh, Om Swastiastu, nawaran titiang matur majeng ring semeton Madé Gulu saking jagat Bukasa, manuledang kendaraan drué kaging sireng jebos. Malih pisan titiang matur majeng ring semeton Madé Gulu saking jagat Kedewatan Bukasa, mangda ledang ningsirang kendaraan jebos. Inggih, matur suksma. Inggih, makala lingsir. Durus-durus medal puniki, sisian makala, makakali sampun malaga makala. Rauh sira Sang Hyang Kala. Yén sumang pamurwaning jagat. Déwa Ratu Mangkurat Jagat. Yén makenu rasa lawan Bali, gerakan. Oh, serius. Awas, awas, bos. Koton ini paliwaran kutono minat. Ya, Déwa, Ratu. Ini. yatna ri sapamikir matra mémé. Wali ketigang tuna yatna. Ngiring sayaga riki pamedal kelih. Dana, sisianku Sabda Wirasa inanike. Enak deleng-deleng sira koten, deleng-deleng sira koten. Déwa Ratu Anom, saya. Yai. Kon mingkene sapamikir matraku ini. Wong kadiang aku, wong kadiang parah. Yang dia mungkin sapamikir makele. Déwa Ratu Waluya Semadi Saniang Bairawi. Ae. Kita muji-muji. Oh, yang mamuji. Sisianku Sabda Wirasa inganike. Nang tolih mémé, nang letak mémé. Bang hadiah apa? Hah? Déwa Ratu Anom, sisian kelih. Da nyai ngeleng-ngeleng. Da nyai ngeleng-ngeleng, lo. Sejati tutup mémé, ngatur ngayah ini. Jadi, ya. Kadang kawiki ngani. Nggih, durus-durus titiang. Oh, lepas nyirama ya, mémé. Nggih, durus-durus titiang. Oh. Kurnian kasiratin tirta sanjiwani ri pasir ya mémé. Déwa Ratu Waluya sekali kasiratin tirta sanjiwani, ledang kayun makeleman. Apa sawetnian makadi? Nah, bisa. Apa ning aranang akéto? Nah, sané mawenang asapunika. Ati nomor besik. Ngelah mémé sisia caket. Ané madan Sabda Wirasa. Ané kapertama, madué bekal lingsir. Menawi kasurat sari marikanang swarga loka, kasurat. Nggih, sayuwakti, jegég lho, jegég. Ya, sing kuai. Di samping jegég. Napi? Nyén nawang amoné jegég né bisa ngléak. Ya, purun né. Sampun guru léak, napi lan purun né ten bisa ngléak. Yén mémé tolih, gumanti nak kijang. Nang tolih. Ini rasanya ini ngadil. Bakal alep-alep ya, ya. Tuh, mémé mangku. Tuh, mémé. Mau sané ngawé nang mekel leledang. Aduh, yén bener ngeraos ya. Aduh, né dini né kepet-kepet lagi. Bumi mémé né. Mémé pinaka ratun ing liang sedaya. Sayuwakti, dados para ratu ring jagaté, ring jagat Kepeng Rengge. Wadek wong besti. Ya, apa sih carane ngarani? Oh. Sami puniki sisiané, Pak. Nénten wénten guru. Aning manusa sakti. Brahmana pandita. Natan leluhur den sila nyusunang. Saling kayang manusa. Brahmana pandita nénten linggih mekala. Wan asing kadeleng kan kaniman, apané tolih mémé? Yén bani yén bebas ke jalan ke bebas. Oh, sampun mawon. Jadi, jani ajak mémé malila kita. Tumbén mémé ketun mai. Ajak mémé malila. Terus-terus mangkin meledang-ledang, ya. Yo masih déwa. Satu aja. Bareng-bareng lawan ini. Iya, ya, Mas. Demen sanget mémé ningeh dia manis saja. Kalau jadi boleh bengkeng yang kali-kali. Ya. Ya, sampun kayang. Puniki, sampun kayang. kenyem né nepuk mémé ngigel. Tumbén né nepuk nak tua kéné ngigel. Nang pingping ngigel. Ati waluh. Demen atin méméné sing ke kamar. Apa né ngranaang kéto? Dot minawang. Usak bibi kén semayangé. Apan sajenaning mau kamu né kal kéto. Kajeng Kliwon nyit nika kéto. Ini sudah ngelah dah. Nika lantung kok ayam dalam. Sakala itu pedangan. Ayo, mémé asalné mau jadi sing ada beban. Terus sing ada lén, ada sing baru, ngatur, ngatur seni. Ora jadi, Prabu Siwa Gaduh lah panang. Tak paling. Udah. Udah, memang kita kan lancar, ya. Kita sampai. Itu, Cak. Pancing awak, memang. Itu orang yang apa, panggil nama. Jadi, kene, Pak. Nyai lah, kita saya ajak kedua. Mimi berdua, sedang menyanyi. Pancing keliling, nyai, dan menyanyi. Bisi yang ini menyanyi, Pak. Ya, nyonyo, bisi. Yang ini buat dua, sing bisi yang nyonyo. Sing kita situ dan bilang. Ini Bang Yan Tiang, ini seorang alih. Nah, itu beliau nyai lah karung Jawa itu. Sing yang mau. Nah, yén begitu, lanjut mémé mau ke Belanda, itu paling kapan. Ini durus-durus di Enak banget. Yan makan enak pada agi-agi. Pasari. Nénéng kuda katekaning kakala. Wah. Lén penasar cara misi keloncongan sampi kéné bawa. Nyén ngubeki tukang soné. Kejengat, kejengit. Gigi kena tukang soné to. Wih, Déwa Ratu. Luar biasa, tepuk tangan untuk sekaa gong duéné dumun. Wih, jagat tenga yuda. Yén ba ngidang sekaa gong cara kéné jeg mi adan gumi. Yén sing ada seni di banjar di gumi jeg jelék adan gumi. Yén ba lantas nika kija né. Iya, aduh. Kuda yang usah marah bungut. Yén ba ada nak melajah magamel, melajah ngigel, jeg pasti mi adan gumi. Tepuk tangan untuk sekaa gong mun. Soalnya yén aji ngerawang kan magamel sing dua kadané. Jadi bungut angon pok. Cak! Tukang jegong mula kejengat-kejengit kan gaya. Timbal-timbal, cak, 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 kali kenyal buat bawang dia kejengit. Barengan timbal. Wah, tukang gong sing ngenah jenengé. Cuk, cuk. Srek! Begini. Apa nama ni? Cicing. Berarti kita mau bunuh jauhnya. Penawan cicing musuh masih gamelan. Eh, kita harus, eh. Yé. Sing lah ikan-ikan ni, Ming. Sing gawang ni lo tunuh. Mai magamel. Yé, kopi siapa? Patuh jeneng ngajak togo kan. Yé, kan kopi keleput apa? Tak, tak. Pip. Cak! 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 Cak, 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 cak. Loh, nyén lah jahanya ini. Wéh, yén pidan tiang ugané jenis sing keto ada calonarang, bani sing nekak di muka kéné. Yén ba otomatis yén ba calonarang, ba identik di pikiranné liak kéto. Ini kalau jenis-jenis jenis mau aneh dia jak liak. Saya mau liak. Oh, tahen. Engkén nyeneng liak ya. Kenapa? Kenapa? Hah? Wah, kasarnya lah panahné. Engkén nyeneng liak cara jibo gitu. Eh, main, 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 main. Main, main. Banat-banat kéné jerik-jerik ini. Engkén nyeneng liak cara jibo gitu. Ini ratu, ini rancah ini. mulai itu. Kelabang keribing. Ulang, nah, ulang. Untuk kan? Ada nih ayam kan, pesuang. Sekarang, sekarang. Tik, tik. Duk, duk. Dék, dék. Dok, dok. Ha, ha. Asal ajak ngentang ané soléh-soléh, yén demen atiné. Wih, Déwa Ratu Agung. Yén bekasal ngortang calonarang identik dengan liak. Wih, Déwa Ratu. Uli Payang titiang majalan kang montor né. Masih uli jumah masuluh nyaluk udang meliak tepuk koboy. Kasal begitu calonarang identik dengan liak, bong. Ces, negakin montor ngelodep. Wih, Déwa Ratu. Ngabona mati ke di jalan. Otomatis berpikir otak, wah, liak bo mintoné montor. Langsek sing dadi, starter sing dadi, mara buka tangkiné yé ternyata lengisné telah. Tuh bakal mindset otak kan liak kan hidup itu. Begitu terpaksa dandan uli di Nyarbayan, ngelodan. Geririt motoré, begitu ke dajané, di Banyarbayan dot-dot ada bingkil, meluk angin. Jak ada terpal mangkih. Angkih, angkih, angkih kéto terpalé. Wah, berpikir otaké. Wah, né liak matangkeb aji terpal né kéto. Jak otomatis jak jemak, batu jani kamplong jak, ai, ai, ai. Ternyata cicing. Sangkal kéto pun otomatis, otomatis liak kan ada di pikiran tuh. Wih, Déwa Ratu, kalau ada media, nepung umur di kirajané. Wih, uli coba tulis, wah, né rangda né kéto. Limané gleber-gleber, layah nyelep, wah, jani pun nepuk rangda, ai idup pun jani nepuk rangda kéto kenapa. Mara senter, mara boyah, ternyata punyan biung. Tuh otomatis liak ini di sini di pikir tuh. Don biu layut-layut cara liman rangda. Losor biu nglénténg cara layah rangda. Kéto mo otak yén bekasal calonarang liak ini dong. Kéné welatah cara titiang mamarek riki ring jagat Lemah Tulis. Ngiring minakadi Gusti titiang sané mawasta Begawan Siwa Ganu. Putran Idané ka Bandung. Nyén kadén mamaling, sing nawang. Orang jeg jaga di Lemah Tulis jeg uyak liak lonto. Kénkén menjadi ban medaya. Yén semula I Ketut bagus sejak maitungan, Tut. Tut. Bangun nih, Bang Sidut. Nah. Bebrasan. Yén sing mula ada munyin siap, ané nundun anaké buka cai sing lakar bangun, Lut, énggalang. Darma né jalan terus gitu. Nah. Ada apa? Tuh, laksanané bener. Nah, rikala idup beli dini di bumi. Ada buka ia siap to anggon Cina. Mapan ia suba lemah guminé. Yén suba lemah lantas guminé. Inget nyalané madan swadarma. Swadarma. Madasar ban darma, apa parilaksanan di guminé? Inget madasar ban darma. Ah, nyamping gedé, nyamping gedé. Gitu. Amatrak jenengan. Kenapa, Mbak? Kenapa, Bang? Iya. Kenapa, Mbak? Bekadung panas udah lekajan. Kok ngigel sing suud-suud na gamel nih. Kenapa, Mbak? Cang demen ngigel. Suudné gamelné. Oh, ngitung-ngitung aja kopi kan alih. Kalau cang gamelné ditu. Oh, iya, bang beli ya, ditu beli magamel. Cang bisa ngigel main magamel di jang. Malih matan cangé. Pompa, pompa. Sakit gedé tukang gamel apa né? Gamel apa mesti ngeling? Jag gamel ngabarung bungut cangé di dian. Cing lah gara-gara né, Ming. Eh, di galang yo, boy. Iya, tuh. Nih. Dia masuk dia. Eh, di galang itu masuk dia tuh. Ulin di galang ya ngoyong pangené. Jenang ya selem pangené. Coba deh mengenah. Apa nih? Udang nih. Selem orang beli tua kan beli ngwada anak, ibang beli kadén beluar, sik selem sing nak ada. Mana, Gen? Long. Long mungut sih. Yo gitu, nah. Yang sing ada i Koming nih ngurung sekegong nih. Kiken. Sing ada sekang gong ini. Sedia. Ya, uling pidan ada sekang gong ini ujang si maiming. Iya, nak seni tuh doang sih. Iya, aja pun apa, Bang? Nah, ini badané raga pang menyambung keharmonisan. Eh, yén nak mayadnya kena di tengah udang alih sekang gong. Nah, tak yén cuma cang sing cocok alih ke gitu. Maksud dia? Ya kali suka gong cara gini. Lagi kopi, lagi rokok, lagi nasi yang sebang mah kalengan. Boros. Ya, sing ada kita apa kalangan beli? Apa ya, cuma beli sing perlu nggak segong. Apa lagi? Jok otomatis jok tip anggo. Tip angon dia? Oh. Dija klebeng tip aja sekegong. Cita lebong tip nagih kopi, nagih rokok, nagih nasi. Sing ada. Pada kunci, Bin. Nah, beli ngidang. Cara jaman jani mula saja ya sadas kegong tip angono. Hah? Yén nuju beli ngalih kilén-ilén, rejang renteng, rejang sari, dija beli ngalih. Ngalih rejang renteng, ngalih rejang nasi. Apa rejang nasi mah? Layah ke pasang jelema né. Rejang sari, ngalih rejang renteng, ngalih rejang déwa, ngalih topéng, ngalih baris, hah? Ngalih arja, ngalih calonarang, cara jani. Ngapa ada ilén-ilén? Ada cuma beli sing cocok, ngalih kegecok. Yo maksud beli ya? Boros sing ngalih calonarang, cara kini kuda lah pipis. Dia cuma beli sing perlu ngalih kegecok, tinggal buka tank top é. Adi ketik-ketik ke tank top ada anak apa sih nawang sih? Apa? Tank top. Canggih bungut beli kan otak beli nawang. Begitu. Ane ketik-ketik ke laptop ada aneh. Apa ada aneh? Laptop. Betul, betul, betul. Buka laptop é. Oh, buka laptop é. Buka laptop, laptop. Atau apa? Ya. Ada aplikasi nih aku ngalih video itu nawang sih. Apa? Kutub ada aneh. Né onyang né kamera di depan né, onyang kan ngadep jenang raga to. Kutub kadang di Kutub Utara, apa pun onyang kan kena di kutub itu to, no. YouTube. Hah? This is a YouTube, okay, you know. Apa dana? You not bungut ai memunyi. You understand this is a YouTube? What, what? Apa what nama celeng, what kadang ni? Oh, sing ngerti bahasa Inggris nih. Ah, not one seven. Not one seven ini maksudnya? Tidak setuju. Tidak, not one seven. Iya. Setuju. Tidak artinya not. Oh, tidak not benar. Se, se, satu, one. One, so, satu, one. Tujuh, tujuh, seven. Seven. Tidak setuju, not one seven. Dia melengah bahasa Inggris, melengah kayaknya. Apa dah itu? YouTube. Ah, to bo YouTube to. Ah, YouTube. Ketik rejang renteng calonarang baris topéng, bo ngigel rejang renteng calonarang baris topéng di laptop é. Yang ngalih rejang sari, ngalih rejang renteng. Kan ngigel jam 5 sore né, jam 3 dah lemah apa ke salon. Ci taén nepung laptop masalonan. Kéto pemikir meli pangaluh. Aluh praktis. Nah, ia mula saja kéto. Ia nuju ngalih pemangku, dija yang beli bang di pemangku. Ngalih pemangku? Ah, cuma beli sing nganggon pemangku. Maksud beli? Tinggal melaib ke peken. Pedagang mangku di peken. Sing meli kaset mantra. Yén meli kaset mantra kontak di TV Panca Semah ada ditu, Trisandya ada ditu. Sing cara ci, cara pemangku Trisandya pang telu wai. Buat TV né sandya, jak radio jang ci Trisandya bin. Trisandya to anggon cang alarm biasanya to. Wéh. Yén kéné pemikiran jelema nyang sing ada pemangku kén. Nggih to. Pang sing beli maagama di memunyi, bé kén beli maagama. To pemikiran beli, beli ngereredan sang maraga yang dwi jati. Nggih to. Dané, apa dané? Dané jero mangku to nak maraga yang suci. Hah? Kéto yang beli ja kaset, anggon beli apa kadang beli kéto pemikiran beli, halo simpel. Hah? Pemikiran beli justru terbalik ajak pemikiran saya. Nggih. Yén beli sing ngalih seka gong. Sing ngalih seka gong. Hah? Sing ngalih ilén-ilén. Saja. Kejang kaset pang praktis. Saja. Yén cang lén. Nggih. Justru cang ngalih seka gong makejang. Ngalih seka gong cara kéné? Ngalih seka gong makejang. Oh, begitu? Begitu ngalih cang ilén-ilén rejang renteng siu nyuun jeleman. Siu ngalih ci. Oh. Begitu menak dané jero mangku to. Oh. Nak ngudiang tetujon nak mayadnya. Nak ngudiang tujuan nak mayadnya. Nunas ica beli nawang ané madan nunas ica. Nunas ica. Nunas ica, nunas artiné ngidih. Ica wé? Ica artiné kedék. Nunas ica ngidih kedék. Ngidih kedék. Yén sing ada nyama braya seka gong makejang ajak beli pakedék pakenyum. Nyén ajak beli kejengat-kejengit di pura, mo kaset ajak laptop kejengat-kejengit lian. Isin di Bangli oyong ibu, oi. Ngudiang ambiannya. Nunas ica, onyang nak jadi teka mudang makaman, mo ngaba kuangen, ngaba sekar, ngatur sembah pangubakti, nunas ica. Nunas ica. Ngidih kedék. Eh, ambiannya nak nunas ica, nunas ngidih kedék. Saja. Sing ada unduk. Ya. Cang, maksud dia? Cang nangkil mara ka jeroan, sut muspa nak picang tirta, ka jero mangku, sing ada pemangku picang kedék, ya. Aduh, dané jero mangku di tiang nunas kedék, dong kéné jero mangku, kek, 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 gitu. Woo! You very, very stupid, okay? Ah, not one second. Ini not one second. Tuh, Bu. Nah, yén ibaratkan cang, nah. Kéngkén. Otak beli sebagai traktor, saksuala bibih beli cara komputer. Canggih kén bibih beli memunyi kapining otak beli mapepineh. Kéngkén, tuh. Mula saja dané jero mangku micang tirta. Oh. To yén tolih di sekala né. Kéngkén. Yén di sekala né nunas iraga kerahayuan. Oh. Nunas kerahayuan penyak iraga harmonis hidup dini di gumi né jak makejang gitu. Gitu. Oh. Si macam-macam aja cang ci. Kéngkén maksud beli. Gumin cang itu kayuda né. Kéngkén kena ci, eh. Awak oleh ngijau bani orang ngakuin gumi dini. Iya, bekeng cange kanyo ada ini botak jenang né. Kéngkén ci. Tahu mana cang saya nganggur tuh. Apaan beli kanyo tuh? Hah? Apaan beli ya? Dék, dék, non pegigisan bergaul aja kanyo. Kéngkén. Ngelalin nas beli ya. Kéngkén dong. Dék, dék, non bok beli ya. Nyén. Kanyo. Sét, ini kanyo kan. Kéngkén dong. Cang sing nyacat nak gitu. Oh. Cang heran nepuk gitu. Nyén. Adi ada nak maelem bin misi mudang gitu kemarin. Usaha begini. Sing nak botak tuh. Maelem mudang orang si matuan cang. Eh, matuan. Aku ini bang. Dong, bang, aku ini beli gini. Eh. Aku ini ada beli. Nak kangwan nak sing ngéngkén. Oh, gitu. Ngok. Oh, kan. Binsik kawang cia. Nyén. Ada bekeng jangan aja binsik. I Wayan Suwana dari cenik lemano bok lantang mengké di LPD. Oh, ini cenik bok lantang tuh. Oh. Berat cara truk main, apa namanya, main dia yang tebok cang, eh. Mengké tuh. Lemo ini bok lantang itu, mau berjalan dari duri kadang cang rangno. Ya macam-macam ci yang mancing lali kemo opak ci Suwana. Oke. Uyut kurané. Oke, uyut kurané. Kita menceng bungut né. Apa bungut tuh, nak bungut kurang. Tuh cocok tadi guru TK di Dewa kan tuh. Apa? Tuh, Bu Ayu ada yang teko ido tuh. Ninggal contoh, ninggal désa lain. Cang liwat kelod, madingeh dong Bu Ayu né mamunyi to. Bu Ayu munyi to di bengkol aja umahné. Udah kadén cang knalpot bréméng mamunyi to. Itu tuh. Tuh, dingeh uling jauh masawang-sawang, jadi abang knalpot bréméng né gitu. Dong bungut Bu Ayu kan. Sing bibih, bibih gitu. Oh, macam-macam sih. Ini baca bawa no. Ada yang sampi nih, Bang. Tega aja tukang sound acara sampi balik ini. Mani né gedé nah, mani speaker né gedé tuh kadang di bawah cang nah. Yut. Kegén. Dan ci cau. Ada né raga dija? Ada né beli kelawan cang dini di jagat Lembah Tulis. Hah? Ngiring minakadi Ida Begawan Siwa Gandung. Iya. Mapan Ida satmaka guru lokané dini. Guru loka. Saja. Kénkén sudarman beli kelawan cang minakadi dadi sisia. Lan Ida tangkilin. Saja. Pang sing rered minakadi kawibawan Ida. Wéh, kadini botol. Teka botol pental aja timpalé. Ini nih. Agam kan sekarang gua ngebir aman-aman. Ada, Ji. Ah, ngéné. Sira niki? Kenapa cingat gelah, ha? Bah, kurang nang suwana né, dok dajo né. Data-data petang. Sira niki kurang suwana apa kurang ikannya né? Héi, ini, ini, ini yang suwana anak gitu lah né. Niki. Sira niki? Lah sambat ci kurenan naé. Rubak ci bi lané lah sambat ci kurenan naé. Rubak beli bi. Rubak kéngkén. Apa, apa, apa? Sira niki? Ini keluar, keluar, keluar tembok. Lah, ané nyerongcong jagat ini pang tawang cai. Pas baik kanyon itu. Tukang congcong alila. Tukang congcong kita petang cai bempot. Sira niki? Lah, Brahmana Siwa Gandung néné tawang cai. Ida Brahmana ida. Wih, ida Ratu. Nah, ida yang meraga yang suci. Ada yang belik, no, belik. Come on, man. Kamu apa sih? Ayo, nih. Karena naik bawa kita ngurus, kita benar, ha. Ya, siap, Mas. Punapi niki, Ratu? Pang maciri kapamedah gelahé. Wah, panjenengané. Panjenengané makaman poléng kepak. Ané masaput poléng. Kukul, eh. Pang wibawa. Yang kéné kebiak-kebiak, anu né lampuné cara di kafé di. Yo, yo, yo. Dadak agung. Mamunyi suaranyané manis mula. Konén, konén, konén. Ngawirna sang mirengan. Panyak sami sampun mebet ring banjingan. Dut, yén jumah beli ada telu macam jenis munyin kukul. Ada telu. Ané pertama, ané pertama, gedé. Gedé. Nah, gedé. Ané nomor dua, ané nomor dua, menengah. Menengah. Ané nomor telu, ané nomor telu, belah. Betul belah dong. Oh. Nah, nah. Ané paling gedé munyiné dong, Haji. Ané paling gedé. Bung. Bung. Ané nomor dua. Nomor dua. Bang. Nah, ané belah, lah. Ané belah, pok. Cepok ini gedé. Cepok ini gedé. Bung, bang, pok. Bung, bang, pok. Sautné lantas kéné kanyong lah kedis di umahé. Ini kena kanyong. Ngedig séng. Ngedig séng. Beng, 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 beng. Bung, bang, pok. Beng, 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 beng. Bung, bang, pok. Beng, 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 beng. Sautné kén tukang gong di belakang. Iya. Bung, bang, pok. Beng, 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 beng. Dum. Dum. Tawang ci to, i kanya to, anu ngedig-ngedig séng to. Jangan digaé kanya nak mani sing bang. Panakné. Nah, kenapa ngulat ini balik? Lok ati. Dong lagi panak nanangé cacat dong. Muda lung, mulus sirah. Ampun, Du. Oh. Jodoh. Oh, patut ini. Wah. Adingo, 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 adingo. Abang. Apa nih? Barong, barong. Alih kutu, alih kutu, jadi anu mau jauh. Ané cenik barong dunia né, jaya ya, ayo. Makejang satu warna né ada di tengah alas. Yo. Kenyang suara. Mantaki kukir lawan kakung di pinggir jurang. Munyin kantrak emblek nyang lu munyin. Adi ci nendang nih, ci negak. Ci nendang, walau. Sejak dayan ci mula paling makilit ci. Terus yang pedayan, cak beran. Nah, maaf nih. Terus dulu, ampun. Lagi. Siaga cai, siaga. Jangan pulang datangnya. Ya. Terus satu. Bangsa Batara tumiba watur. Luir kadi piring sutra panting berjuang. Ini dong batune. Ayo. Oh, Déwa Ratu né. Ayo mentangan Ida né. Hah? Satmaka mentangan bawa, mentangan lanang. Kénkén an, apa namanya? Pengket benekin para banyak teman-teman. Ayo. Jangan bicara apa. Tata susila. Ha. Parilaksana. Parilaksana. Tingkah laku. Tata krama. Tata krama. Iya. Kéné madan angga. Ida Satmaka Brahmana, Satmaka Bhagawata. Ha. Kénkén tata susila. Ayo. Terus, terus. Yén suba lakar ngrangsuk raja busana. Luir mawibawa. Ayo. Kalau panjang ke cumpu, bakti ring. Ya. Bangun, ya. Kayang ngigel cai. Kayang ngigel, demen sang ulung ngigel. Nah, iring dong, salah. Yang, yang iring. Ayo, joget, joget. Ayo, joget, ayo. Ayo, joget, joget. Sebelah, ngiring dong sebelah, oke. Mangwin minakadi si kéngkén kena sini. Aduh. Oke. Nyal, Cang. Oh, sini. Nen. Kapak teduk, teduk, sir. Angon penetap bayu. Dong cai tukang urukné dini. Hah? Ya. Ini dong sini. Tapi apa tak orang sejak dua? Sira tiang tu. Tenang ya. Ada manut rumah, ibu. Ajang, ajang. Siapa? Aduh. Tong, tong, tong. Gerakina semua bang yang teruna. Bang, artinya bang mana, apa aneh? Aduh. Bangun bayu cai nah. Yé. Atuh wau medal di ampun nang tuni makebek. Ngarang ci dini. Sira tiang. Hah? Ngarangi kanyo. Adi ngarangi kanyo. Bungut, Cik. Ini apa muncul nah? Kanyo, kanyo. Iya. Sing ajak kanyo raga kurang suano, kawan. Nah. Cang kena kanyo. Wah. Cang masuk awas. Eh, medal, céngkén sepatutné. Nah, atur bungut cinaké. Atur bungut ya. Oh. Ayo, tunggu, tuh, masakan matur. Singa kerapuk. Ratu Sinampura sané wau punika wantah anggen titiang pangapunyaken mangda ledang pakayunan Ratu. Saya cai ya. Ini di mata. Aduh, cara Raden sih ya. Gending, cara Raden. Waduh, gending dong. Kira-kira apa bias bungutné tuh? Ngepet. Mangwing medal semeng kadi mangkin minawi wénten tel pawecana durus. Udah pangan maka ruang. Nggih, titiang, titiang. Bawa nira Rongo jani. Menawi wénten tel pawecanan Palungguh Ratu jagi katiba antuk titiang kembali titiang terus. Sekarang Ida sira. Ledang makayun Ida né. Nah. Napi sané makawinan? Ada nering lemah. Ada ngrasani raga dini di jagat lemah tulis. Tapi malih Ida. Oh. Ida sang maka brahmana, kasengguh kang guru loka, ngucang ajah-ajahan sastra sebagai agama. Iya. Jagat icali cening, jan pangge anak mendo. Raja Rwa Bhinneda ada di jagat. Liang. Liangé suba lah tak keduda nang manusia. Saja. Sebut lah tak. Bukan, kepana oleh mesahnya. Hah. Jani sing nyebut nyenane malih. Jani, jani. Panggil sapa lagi? Ya. Jengah, sebet kéto rasan belah pantauan cai. Nyén nak sing sebet. Wis cegokang jone nical. Ayo. Cek sing tawang, sada nak malih. Sakéwala kéné. Ditu di jagat Tepeng Reyes. Sumpama, ané nyalarang ilmu pangiwa. Iwa lah sisia. Mirib ia bani lelahé karekan. Sada lén to bani sumapang. Cang ngelah gaé. Oh, ada né di jakan KTP Reges. Mula beli curiga lah pidan ajak lembur dulu. Mungkin unduk né jani. Mangkin sapunapi ada tuh? Kéné. Selidik. Sakéwala yén raga kéné tawang. Iya, masih rapat nih. Dokter kéné teka, gua pasti tawang. Ratu mrika mangkin mabusana keprabon. Cek sinah malantas ke Tara. Kéngkén carané maling jani né? Nah, né jani, nyukil rupa. Nah. Hina wangsa. Wah, pang sing ketara ditu benyang mah. Nyukil rupa, hina wangsa. Ah, benar. Yén kal ngejuk maling. Kita ngejuk maling. Pang bisa raga maling. Pang bisa dadi maling. Yén kal ngejuk liak. Yén kal ngejuk liak cara jani ya. Pang bisa raga maliak. Pang sing tawang, pang raga, yén sing bisa ban aji mantra. Hah? Jani jeg apa nane penanggun, ya, seh, kan? Beli dingeh orta ada pasraman koné ditu. Nang las aja koné sing mesti sumambang. Jani kita iraga jani nyaman dadi wong tani apa dadi nyén. Waduh, nang bangsa sing kasta, Oh, nunas aja lantas semua. Kan kita cocok niku tuh. Jani gelah lah kan itu rupa malu. Sebelah sini. Ya, mulih hari, hari. Makanya betul nah, lawan sama. Yén nu kéné raga setan di parekan kemo lantas macenes gogot. Cina maketara. Aja. Ya kéngkén, ngadé dia jeg bakat. Bakat. Kéto minab pitabda ikan Ida. Ayo. Kéngkén rupan Ida ini. Yén masih rupa dadi nak-nak dadi wong tani. Nunas aja kamu sinah betrima. Kebedik. Ada di payo. Ayo. Yén cina belakang Ayo. Mereka mau berkara sing bakat. Di gelis tuh. Weh. Di sana ini kerap dia nih. Weh, ini pengawalan ini. Ada bunga, ada angono. Ada bunga, ada angono. Ada brengmeng, ada daki-daki, seluk. Gelisé gedé tuh. Nah. Gratis, gratis. Wah, dia kadi dikit kan ampun mahal ketara tuh. Nih, cek becik dikit tuh. Saya gak tahu. Saya, you and me. Pon. Yén kéné. Nggih. Buktin rupa. Tawang lah nika. Tang. Ah, kan uning panuwun Ratu dados brahmana. Jani cai kéné, jani nu kéné. Beli, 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 beli. Apa saluk, mau? Apa sing ada di sini? Apa cedok, kok? Ah, mau dopong dia mungkin. Pang sing kéné jeneng sing ditu Betara ya. Oh, gitu. Mana aku kalau beli kan ganti loh. Nah, mau. Subawan Palungguh Ratu. Kan wénten sané anak nawang. Tapi malih dia isi mama. Oh, enggak. Dia orang Palungguh, Palungguh, Palungguh gitu. Ah, udah makin yang ngajak ampun. Yén awaké, cocok kan? Oh, cocok. Yén awaké kel ngejuk. You are beautiful, beautiful. Cocok kan gitu? Tuh. Ada penangun yang biasa lo tuh di sana, nah. Wéh, becik niki angon TikTok tuh. Wéh, yén kéné nyangat nih curiga. Adi mau salah-salah kéné ke corona. Bagah. Cocok niki tuh. Apa juga nih jadi nenek? Men medopong ngene. Dah medopong. Wéh, melah ngelih panangan di luar gitu. Nak ci kopin, nah. Nah, selo di kamar panak kanyoné ada. Né selo. Wéh, sing panak kanyo lah né. Man. Topong kanyo kecarik né. Gesik-gesik silahné. Aduh, salin ada nih, oh, nah, nah, kono. Nah, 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 nah. Ya, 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 ya. Ci paling ini kok tuh. Ci paling ini kok tuh, nah. Ada cai ngelah nyama tugel nih. Yang sing bakal nyama pun. Kita sing apa yang kita tahu nyama anjir? Ya, nak selalu mengajarkan kebaikan. Ah! Ini kiang pun. Kiang beduh. Yén ci ganti udang pradal, cau. Kok pada udang? Wéh, ganti udang pradal, cai. Nah, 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 nah. Cau, sambil. Nah. Banyak cari kanyo dia, aduh. Lah, nawang kanyo. Nah, ramang di pesagaan sendiri. Woi! Hari ini kayak ini salah cia. Hah? Ada jepit nasi apa? Lé bano panak Ichiko mak cini. Nah, mulai panakné. Nanti ganti sing cocok nih. Ini gini cuma. Gini. Oh. Oh, wah, gajah. Nah, ini cocok. Ya, coba. Margi, margi. Aji margi saja. Penglahatan, cai. Pertala ada tiang, eh. Aduh, orang Kertala kan itu Betara. Mau pulang piang, cai. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya. Ida Betara bakal dedun iki. Linggih sareng sami, linggih. Nggih, durus, durus, durus. Aduh, Betara durus margi tuh. Oh, ada nih, Ratu Betara salah kan. Ya. Nyong lu. Nyong lu. Nah, lantur makin. Bu, punapi, Pak Pecalang? Oh. Nunas, mangkin nunas. Ada nak nunas ini, Man. Ini dulu, dulu. Di alon-alon mau lagi. Wih, akéh pengiringé, Don. Nah, ini kéké jadi nih. Nah, kéké kena nih. Wih, misi nyengak ini sih. Kéto yang pengiring Ida Betara, melawan Cina semangat. Makanya sampun apa yang tuh? Adan manut lah, adan. Meseh rupa, meseh adat. Nah, ya jani penganggo suba meseh. Hah? Masing yang ketiga. Ada. Lah, lah, ada. Sira, sira. Aduh, mau saya kerorok. Demikian. Adi cai kerorok. Yang di keririk. Keririk. Apa keririk tu? Saya nama keririk. Apa? Apa sih nama keririk? Entor. Apa? Apa keririk? Apa keririk? Entor. Apa? Bébék né mijit gedé téh, entor adané lengah. Eh, urip Sumardi masih. Ampun, iku ramai, entar entor. Udah paman, jalan ke Kalimantan. Telepon orang mau mati nanti. Ketara mana, Bos? Ketara mana, Bos? Ento tiang, Dru. Tiang. Udah jadi nih. Yang di jalan pok bajang-bajang kéné rayu terus, eh. Aduh, John. Setan sih pengerayu nagih. Betawang ci apa nénén kudu ijo nénén nah. Ini nih. Tadi ada nak lo di sini. Amai, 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 amai. Tadi néné. Tadi gitu sih ngerayu nak lo dia. Amai, amai, amai. Ada lu mau cenik ini, nah? Udah, sira kakang. Aduh, tunggu. Alah, wong apa gitu? Takon, cai tuh. Ang mai malu. Oh, jero sareng ketiga niki nak siapa? Nak ngudiang cenik. Ai malu. Tumén tepuk kéné. Paling pidan mula cenik kéné. Paling pidan cenik, kajani mula cenik. Daun biu terbang melayang-layang. Pantun tuh tawang-tawangnya. Pantun, lanjutan. Daun biu terbang melayang-layang. Terus? I love you, sayang. Sayang, sayang. Bisa males? Sing. Sing bisa males? Sing. Balas sama masa pantun, sing nawang pantun, doi. Pantun, rayu pantun. Saya dong. Rayu saya dong. Sing bisa, sing bisa. Sing. Itu cing rayu nak dong lain. Punapi mangkin? Krana istri yang tanya. Itu naé alus yang ngerayu. Ya, bisa gendang tuh. Nah, cain apa? Gegegemang onyang, onyang. Itu naé ngerayu mana kanggo? Mengasorang widyadari. Main ah, karang kira, karang kira. Cek nyok ya. Nyok iya. Lo nyak nyak jak wi main sakit ya. Main. Nah, main. Gini, sing jang ngortang urusan masalah pribadi apa? Sini, iluk. Dek, iya, Dik. Lah, yang ngigel ngajak tunang, polon. Nah, iya, ada tidak ngalih, ngalih penari. Kengken cara pang tunangan itu ngigel. Iya, kan? Panai kanyol sing nyambruk ngigel kéné, nah. Mama, ini ngigel kéné. Cai nyilap-nyilapin. Kan cocok tuh, panai di galuh, nanangnya di celuluk. Sing matapel, Ben. Mani-mani yang sini. ngigel ngayah, sing ci dadi ngajak tunang ci mai. Ilang takung ci bisa. Oh, tunang. Sira mana jak tiang, ah? Jangan, jangan, Ju. Men kéngkén jadi nih. Orang ini banyak jelas mah ada cewek ini. Lantur dong, punten nén rayun tiang pun apa ya? Sapa sira kang pepasih? Wih, ada nak bajang-bajang, sira ké aran jeroné. Sapa sira kang ing aran? Lo nyadan lo. Nyadan, eh? Ya. Oh. Yén kadang dia dah, ya. Nyén awang, mara tepuk tumben aku orang adan pedih. Oh, ini adané. Hah? Ini pentil. Wih, pentil, bungut ci mara cenik pentil. Oke, coba kau sini, Mas. Woi, cai kererak udah gedé. Makin nyaman tuh. Dados yang mencici mungkin nih. Eh, ci, jadi nak ci, ci, jadi. Oh, awak ni rak lengah aja, ada nak lo, suang gua kan. Dah di sini, di sini, kalau Udah mau kencing nih main nih. Napi weruh jero iriki. Napi rereh Ki Déwa sareng kalih iriki. Bumi peteng jagat dua dini kapan-kapan kene, ha? Mula peteng nak lo, lapat-lapat dini kadena. Lali, Dut. Sada wirasaran titiang. Sada wirasa, wastan titiang. Satu, tuh satu. Satu adané. Oh, sira satu merasa kena. Satu. Sada wirasa, arah bongol nih. Satu wirasa. Wirasa sisia iriki. Oh. Eh, jero, jangan ada sisia dini. Ah, dadi murid? Nak melajah, nak. Murid nak melajah dini. Gumi apa nih adané nih? Sumamang gurun titiang. Sumamang gurun titiang. Dini di jagat Kepeng Reges. Aku ya pendehnya dema-dema, nah. Ini bayi bambang, ini bambang. Bambang ini, loh. Aduh, sira sangat. Aduh, aduh, orang bagus cucu mi. Jadi, cek begini. Halo nih, halo nih. Siapa kang dasa? Siapa kang dasa? Lan kami ajak melali. Tuh ada panusangan. Eh, rak, rak, rak. Goboh bagus, ada orang. Sikap mungkin tuh. Ya, ada. Ini kerak, kerak. Ada, ada, ada. Ada. Kerak, sorok, tuh girik. Girik. Entok. Wah, jam 4 kan. Nah, itu orang. Udah, sudah, kan? Yang manis. Semut lu tuh. Satmaka bulan purnama, minab hadis subawa anak istri. Terus apa? Oh, liwat tuh. Itu memang kencang ada tuh semua. Nah. Bulan sekolah sih. Hah? Bulan sekolah sih. Aduh, Cara mega. Sing ada nyaman pada. Menurut tanah, betul langit, sudah ada saya. Kawan jegeg, gitu. Ayo. Wéh, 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 wéh. Apa? Apa? Ayo, boy. Jangan di mana? Coba saya nenteng lo. Ajaran sesat. Terus, terus, isi. Tepung rauh, yang makatiga mriki nénten-nénten tiang. Jagi nunas pepojan mriki. Sampun keloktah. Artinya ada pasraman. Ada pasraman dini. Ya, ya, lu ker maguru dini. Ada murid. Oh. Oh, ya udah, Mang, Adi. Ini, Mang. Bayar belum SPP, enak juga. SPP kuda. Nah, cara ada. Per semester kuda ada SPP ini. Yuk, murid ping telu kan sing limon ini. Langsung ke jadinya. Iya. Ya, teguran dia emang hebat jadi malu. Oh, lu apa gitu? Pasti. Lapor mana guru tadi, Mas. Lapor ya guru, mana? Awang apa persyarat? Ah, benar, benar, benar. Benar, benar, jadi ada dong. Oh, benar. Kak, kak, kak. Inggih makala lingsir, durus-durus medal. Puniki wénten anak sané rauh, durus-durus medal makala. Wah. Ada guru ini, nah. Ya, guru ada ulung-ulung, guru itu. Oh, ya, malu nak sibuk. Santai, santai. Kepala sekolah, yo. Sabar. Guru, yo. Ru. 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 Ada di rujak. Sabar, saya sabar. Yo, guru, eh. Wéh, panjang aja, dua kali udah belajar. Sabar. Yén saya sabar, Bung, Bung. Saya payu, Bung, gitu. Sabar, sabar. Sabar, jangan, sabar. Sabar, sabar. Ya, sabar. Ya. Ya, kita aja. Jo, pada guru. Jo, cuma udah gitu. Jo, ya, sini, jo. Engane, Ru. Tadi ada semua. Sabar, harus sabar ya. Nah, nah. Sabar. Nah, ini mau ngomong. Ade, siap, kolam. Guru itu. Ade, makala lingsir, terus petang, kolek. Hah? Sekarang nak sibuk. Wana wong laut, laut aja. Ada nenek lampir, no. Ada nenek lampir. Pariwara. Wong kadiang alang ngimin sini lapi mimi. Niki puniki wénten anak sané rauh, lagi nunas ajah-ajah, ha? Saya datang. Anu apa ganteng ini? Niki Gusti titiang sané mawasta Empu Sura Kandu. Kénkén né. Ya, di bajang ikerak, ikerak. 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 Héi, beneh nah, eh. Mana sama guru? Ai, sing takon waké né. Sing takon, ha? Sarung sajan nah. Eh, jangan tapi girang. Wéh, sedang orang. Hah? Pas dianu. Mau ada malu orang ada ini. Aku itu, eh. Bongol-bongol itu. Ya. Pang berangkat waké né kuluk péking né. Ada kuluk péking. Tumbén mémé nepuk ngelebok gedé nang bungut. Wah. Éka toya di Bongkasa suéngan. Eh, suéngan di Bongkasa nya lancar. Suéngan, suéngan. Nyén aja ngorso. Eh, nyén aja ngorso. Suéngan suung. Nemu apa jadi teko? Kira boleh Bangli cai ya. Foto. Nepuk bungut dengan mémé makita kedék. Ada nemu lebihan bungut lah. Main kedék kunci bengkok. Dok, hitam, wéh. Ada, bok, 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 ada aja. Udah. Foto, foto. Saya bengong, Guru ada guru kekini. Ketagihan melolot boy sini. Hah? Ketagihan misi samuk pasangé. Do, do, do. Ketagihan misi samuk, apa yang samuk? Do, wéh. Dok, kita ajak guru. Panas pasangé. Kadang kéngkén orang. Terus si tawangé bikin cari kanyon ini doang. Lu ngalih kamu. Ngawak, ngawak. Jelema né kéné kalau teka melajah, mai. Sing kanggo né kéné-kéné. Jadi murid, sing kanggo. Bos Jawa, bungut sing aja. Yang, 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 oh, kanggo. Yang, yang. Bener. Yén né nawang. Tata gol itu apa kan itu? Tata krama. Yang biasa tata krama. Ah, lemo masih dia. Sakit gedé apa, Not? Sekarang lemo menilai kejak lu. Berapa-berapa kini kada sing. Ada nak lelakon, lelakon dicari tahu, ni apa main? Lelakon kemudian mau siap, suun. Pemang siap, Raji. Tuh, suun pemang siap, jang orang lelakon. Tawang abon gempel tuh. Héi. Sabar, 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 boy. Héi. Wong apa kén ajak milu cai nyén cai né, ya? Ulin dijo. Orang-orang si mémé nyén. Oh, iya, iya. Nama? Singgih titiang manawegang. Titiang saking Tapi Siring. Uling ijo. Uling Tapak Siring. Ah, Tapak Siring. Titiang saking Penepi Siring niki. Uling di Penepi Siring. Nggih. Men kéngkén, men, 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 men kéngkén. Alo, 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 guru, alo, alo. Bim, bim, bim. Alo, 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 alo. Alo, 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 alo. Wéh, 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 wéh. Aduh, kéné guru éno, Bang. Bahaya. Ulung jantung mémé benci. Ayo, ayo, kondén, kondén, kondén. Né lemo sing dadi amah, sing dadi benjap, benjap, benjap. Ayo né, uné-uné mémé né layak tuh asa. Wéh, kondén. Bengkong aja nih. Wow, wow, bercanda, bercanda. Gedén tuh, tuh. Brut, kena. Kau banget cinta. Bro. Oleh penepi sirih né nadané, né nadané. Maksudnya tiang mireng gatra Sang Guru kasub kasumba. Éngkén to. Kasub kasumbung kéto dingeh malah dingeh-dingeh, nggih. Ini boleh yo. Sing tawa nyén mémé. Orén ya, orén ya. Yang riki belajar. Dot, titiang mas aja riki. Nagih melajah. Nggih. Sekondéné melajah, perkenalan ibunya kata nih, kowe. Nang awak-awak, model lidah jajahan. Perkenalkan diri, naké malu cai jak wé. Ini ada nih. Ini orang dang guru bené. Hah? Tadi bang orang dang guru. Tadi napa kan tadi guru dah. Oh, iya, napa kan guru? Ini orang guru nanti kagak di guru aku. Wah, oh. Jadi orang dang guru bilang nih. Hei, mengkali sini kita nambah. Kan ini kan, kan ini panjang. Bro, kan ini panjang. Ini ada orang, orang. Ayo, makanya ini. Ampurayang titiang, titiang makan tiga puniki. Titiang nénten wénten dia. Titiang wasta titiang nika. Puniki timpal titiang. Nyén. Lirik. Iya, nyén. Ya. Nyén. Roro, aduh. Nyén. Roro. Nih. Roro. Iya. Lirik. Lirik. Roro. Roro. Nasib, nasib. Aduh, aduh, pesengan ada hantu. Pesengan. Ih, kerek ada hantu. Cocok, cocok. Wéh. Ini ngajak main nih, gini, gini. Kaluning deh dia. Tapi sing uning. Cek dia, ini kira. Masalahnya sing cocok, lagi duit duit, ketemu wani, pulau meriah. Training, training. Napi niki? Nah, cocok. Itu udah saya kok. Kalau nak bagus-bagus aja gitu. Kalau nak bagus aja, Om. Ini aja satu wirasa. Ini pon ngoli lah nih. Ini, ini, kan. Kalau nak bagus, urip mau ngajak. Sekan bawang, yo. Sekan kenalin aja, sekan. Sayuwakti puniki, sira malih anggén titiang guru énten bekel istri. Sampun pasung-pasung pun. Sira malih. Hei, pang ibu nawang, nah, mimi, boraton liak ada dini. Pang ibu nawang. Sing pelih, ibu galih aja-aja. Kalau gini, nah. Tapi sekolah ini betul aja. Tapi ini, kepes ibu ni malu. Apa aja yang terjadi, bejak ibu dulu. Kan, kan ada yang berjam langsung. Apa yang penantian, bejak. Ibu nulis-nulis, sing dadi baik, ibu sing dadi. Oh, oh, training numun kena? Oh. Training malu. Training malu. Kalau tepuk melihat tengok, petang lain tiada, lihat, lain lihat. Betul, tiang lawanin, tiang tu. Ngoyong. Nggih. Jadi apa aja, Mimi, ngoyong? Nggih. Boleh, boleh, kena. Nggih, dulu, dulu. Nggih, nggih. Boleh, boleh, kena. Nggih, nak belajar ni, yo. Nggih, tonton. Apa dong? Yai, enak ya, kenal. Ya, payas, iya, malu, payas. Sekolah atur payas. Payas, niki. Sini, Pak, sini, Pak. Boleh, boleh, ya. Nyai, Nyi Sumamang. Woi, Nyi Sumamang, Ibu. Hah? Tadi kelang, Cio. Héi, nyén kadén nyai telah. Héi, nyén kadén Gusti wakéné né. Belum tahu ya, belum tahu ya. Né, bo, Brahmana Siwa Gandu, kang tawang nyai. Héi, Brahmana Siwa Gandu, nyén kakadén nyai, ha? Wuh, kurang ya mangkin iki. Terus kon. apa? Pramadya. Siapa sakit apa? Ya, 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 ya. Siwa Gandu yang kecil. Siwa Gandu gitu. Benar, Siwa Gandu deh, nah. Ané ngelah nak alit tuh sing ngawang. Orang mano corah, ya. Iya. Duh. Eh, jangan ada corah, hei. Brahmana corah nih, dia sebenarnya corah. Corah nih, weh, corah. Ngemaling-ngemaling panak anak. Hei, itu mamang, eh. Saja mula Nyai kasub kasumung keprajna. Kawisésan. Sakéwala kedua gang Nyainé anggon Nyai mamati-mati, mamaling wong tanpa dosa. Eh, yén Nyai mati, sing jaga lén atman Nyainé. Kelebon di kawah pamuka. Sajan mula Nyai sisa madutan gerai. Aja kalian cek mati, kena cek sing neraka bakal, no. Kelebon di kawah, tanda di muka. Ben si gedé, ben. Wéh! Melajah cai malu nah. Eh, melajah, malu melajah. Apa perlu dikabo? Luir nian prana baka ya ketika. Nawang cai prana baka. Jeneng cai kan prana dikasih jelek dicicik. Wah, nih, ijo ada induk prana maling. Neken-neken cai neken. Laki orang cai ke kelompok di kawah candera di muka gitu. Cai di mana ada gitu. Cai. Hei. Ya, ayo kowe ujan ah. Yén mula saja cai wani. Onyang atak sisia Nyainé kebokong batu lé, kelantos gelah ditu. Udah lah sisia aja kelantos aja nih lemah tulis. Udah sisia atak sisia ini onyang. Tuh, enggak, ampun aja, mata aja, mata aja. Lagi anak kalian lah. Sorry, Beb, sorry, Beb. Sorry, Beb. Beb, sorry, sorry. Nah, lebar, Beb, lebar, Beb. Ada, Beb. Nih, nih, nah, dong, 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 gitu. Eh, ramé lah dia. Lah, di ramé, wéh, ramé. Dah gisi-gisi lu, wéh, kan kanyunya. Kan mulai, Cak. Ayo, baru. Ya, Nyai sumandang saya. Pusat. Oh iya, ketiga kali. Busan buung man atman wong raré. Wong raré itu cenik. Jadi man boleh gedén. Nyai ngedum. Dekat kapilan. Yén landungan agak beregan, tapi landang bol. Yén nénék pun cenik bol. Halo, piye? Bukan ke depan sini. Tuh, tuh, tuh. Tawa, tawa, ampun, bol, bol, ampun, bol. Tawa, tuh nak bol. Tuh, bol. Apa? Anu. Apa? Tano, tano, tano. Eh, Kang Wang, tuh bol nah. Kang Wang, balon bola Kang Wang nah. Hai. Awas, awas. Eh, amah, amah, asli amah. Koyong, koyong. Koyong. Ya, lu ngeliat rekaman lu, ngoyong. Nah, kudiang mah jadi sengken. Oke, kan amah nih. Nih, amah cang, cang pasrah, cang. Silakan, silakan. Silakan. Nih. Lalu gitu, yén pun pasrah pasti selamat dong. Pasti ada tepuk tangan dulu. Bayang, ah, cang. Wéh, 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 wéh. Wéh, wéh. Nemu stres aja nih. Eh, kan bohong lah, mana, Mang? Gawat sih. Ya, nesu, Mang, Mang, ya, bohong, Mang. Paling seken lalu nanya saja. Lalu, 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 lalu. Dan ini ramé di suwongan, naik di suwongan, dan ini ramé. Aduh, Rasakan lalung ini. Eh, duh, duh. Woi, woi. Pantesan tepuk lalung. Woi. Mémé, mai alih tiang mulih. Lu tangan ini. Ada lelakon ini. Apa kawinayan ci jani né? Sadan ampura, ampura, tiang ngajin agama niki. Hah? Weruh ring sastra, weruh ring. Itu. Ujang pakai mati, boy. Boleh di mana, bani mana? Acan bas kaliwat buang, Nyai. Ya, mangké niki. Mangké, mangké bilang. Mangkéné nah, do Nyai sebab walau ya kehilangan padaksinan nak ini besik. Benyap mémé mengelah ada watangan baru. To karakter mémé wiréng yang matari duga. Jadi paling melah kéné nah. Lan ngéko winaya. Kénkén ja pang benyah di gumi lemah tulis itu. Baik. Jani anak, wéh, akenu sisian ku prasamu. Wipraya parek lawan sira ramaya mémé. Ya, banyak titiang naung sisia né makasami. Nyai, apa Nyai né busan? Nunjuk-nunjuk mémé kang nyak to dadi urip. Jani Nyai mantugas. Selang demo niku. Di jumah ni menjatuh ni. Pang tawang mémé ni, kénkén. Inggih, ya Allah. Aduh. Wah, yan mangkana enak-enak agelik sing aniku. Nang nemu enak lo. Nah, kalau aden-aden mbok jama kejang. Dadabang, dadabang déwék nyainé Luh, kénkén swadarman anaké dadi sisia. Nah, kalau aden-aden boyong. Mapan dadi suba ada diajeng bekal lingsir, jadi termasuk dengan Luh. Loh, Bapak sisia sampun niki. Mangkena kangen-kangen sira ipun. Raya mapara walah-walah. Nah, beng, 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 kuping nyai né Luh, petang nyai né ngok. Pas bekal lingsir. Nah, mangkena sigera-sigera ingat. Pun muri Sang Ibu bebraya pedek lawan Hyang Nini Durga Mahadewi parikaman kayangan dalem. Sayaga, sayaga jani Nyai Luh, jani lakar tangkil, iring jani bakal lingsir tangkil ring Ida Hyang Betari. Tadi apa? Kan kénkén Nyai, iring apa sih? Warak tuh. Matur, matur jani Nyai Luh. Yukti sisya sati niki. Sami sisyané. Yon mangkana enak-enak magelis. Apedek-apedek lawan Sri Hyang Betari Durga. Acarya. Nah, benah-benah jani Nyai ngalih tongos, Luh. Nggih. Ya. Wah, enak pada lugu. Nah, sisya, sisya nyanyi ke? Lah enak kita lumaku bayangan kayangan dalem. Benak akena sira Hyang Durga Berawi. Wah, enak lu baris. Pas kan ini, nah. Apa ja pada degenyap. Satinut kén ngoyo, nggih. Ayo, tempat. Ini, Bang. Wadya katon sira Kesuma. Jadi, nggih. Yang tingalih. Lina bingung ini, jauh itu. Mangabar-kabar geni mawisésa manti. Ya, ora kena turun, ya. Bergalo, berbali, mikrofon nang bibi. Banyak, banyak itu di mikrofon. Pedak, pedak bibi. Wah, ulun jenengan niki Hyang Durga Mahadewi. Kinanah. jani ngandika. Nah, enak betul bersama. Ya, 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 tansah mitesih kawan tenginan. Enak, enak paling manis. Enak, enak. Hyang Durga Mahadewi jenengan. Yé, inanak muni sumamang dateng iki. Oh, mintesih, oh, mintesih kawan jenengan. Enak. Enak hidup anak. Terus bareng sira atur semua. Anak Ni Sumambang pegawai. Yan wong kana kadi sruntu. Kapan kita pageh anglar kriasa margunang sétra gandama. Mangkin. Mangkin ulun wiprayosih anugraha lawan kalawan. Mohon mangkana enak-enak mari. Enak mari. Bener. Yatna, yatna, begitu lagi. Wah, kakene kanang Siwa Dwaranta. Ing ulun wipraya nibakaken kawisesan lawan kalawan. Suksma matur kanang cangkingan iki. Yaya teka sampun kurang sesiti pati paringanang atur daya. Dewa mabala dewa, ratu mabala ratu. Senewah dening liak sedaya sira di semapa. Mana bagi? Mana bagi? Anak Ni Sumambang pagelaran. Apan sampun ulun sih asung kerta waranugraha. Mawastu sida sidi mandi pangandika. Kewala! Kewala ayu tekita malupa. Angaturaken kaul, angaturaken pedaksunan. Ulun. Wiraya teknis sira. Wipraya angaturaken tanang pedaksingan lawan cengingan itu. Enak. Enak, ancak akan maring anang jadwal. Enak. Ngantuk kita mangké. Rubah kena kenang jagat kami. Sing ulun wipraya pemantuk kami kenang kedatuan. Ya. Menawi sampun kawin tanang panugrahan. Wah, mangkin rongga telu, jagat lepas wis. Ah, kalau aden-aden mbok jak makejang. Mapan jani suba kapica panugrahan. Ring meken. Jani bengkeng kebisan nyaine. Jag uwun jagat lepas wis. Wong sida menadia paguyangan warang pas luwih. Rugeda anak jagat pada. Benyahan saat lemah tulis. Jag benyah, benyah, benyah sajan lemah tulis, eh. Enggak, enggak, Nyai. Nanging sekonden benyah lemah tulis, eh. Ayo kita pamulir. Yen sing benyah, do yen tak. Nyai bani-bani mai. Do yen Nyai bani-bani mai, be. Tadi angkara. Mengke, Nyai. Mengke, Nyai. Rengga besik. Yon mangkana enak sehat kena rupan. Rehang ipan nyai ini jadi. Mungkin kawisesan nyai ini ame bang meme ini. Jadi kelaran. Ayo lempas sira pasubayu. Jani bedeng kebisan nyai ini. Dadi apa nyai bisa jani bedeng. Pang sing pocol nyai dadi sisia dini. Pontian mawas awasi lagi sumamang. Apa kerja sebelum? Habis apa, jam 1. Ya, Bang, masih beda sehari, di jam, aku cari jadi kan, beli jadi ya, semuanya. Ada contoh, Bang, ya. Jadi, bisa, gitu. Hah, di rumah juga. Jadi kira-kira cari jadi, tapi Asli ya, sampai alarm, gitu ya, sampai nyiap alarm, gitu kan. Aduh, biasa. Sampai alarm. Kena sadar, kena sadar. Ning, si beli ngoyong ini. Langsung. Inggih. Titiang ngawagang mantuk ring ida dané sareng sami. Titiang nunas galah. Sadéréng titiang matur puniki, iring sareng sami nunas ica ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa sané malinggih iriki ring Kahyangan Dalem antuk ucaran parama santi. Om Swastiastu. Inggih. Nawegang titiang mantuk ring ida dané sareng sami puniki. Duaning titiang puniki, mangdané ida dané uning ring sikian titiang. Titiang mawasta I Wayan Mustika Adnyana Swamitra Eka Arimbawa. Mangdané ida dané uning, I Wayan Mustika, mustika punika mateges. Mateges mustika punika mateges, napi wastané, unteng tetujon titiang puniki. Adnyana punika manah titiang puniki, unteng manah titiang puniki tangkil. Manggihin swamitra eka, manggihin swamitra punika, manggihin ida dané sareng sami puniki wantah lédang manah titiang ngayah rahinané mangkin. Eka asiki pinunas titiang puniki mantuk ring ida dané sareng sami puniki. Arimbawa punika ngiring sami-sami mangda madué sukat, mangda madué sikut ring angga suang-suang. Mangda prasida duaning sareng sami puniki ida dané, tunas titiang mangda mapikayun labda karya sida sidaning don. Sané mangkin puniki titiang nglungsur ring ida dané sareng sami puniki. Sané tunas titiang mangda prasida ida dané sareng sami puniki mlajahin ngeliak. Mangda ida dané sareng sami puniki prasida mlajahin ngeliak. Napi ké mawinan sapunika? Atur titiang mantuk ring ida dané sareng sami. Duaning liak puniki sané katakutin antuk dura negara sané mangkin puniki. Anggiang nengetang jagat duén ida dané sareng sami. Nika awinan titiang nglungsur ida dané ngiring mlajah ngeliak. Sampunang ida dané mlajah ngeliak. Sampun ida dané mlajah ngeliak. Ngiring linggihang aksara duéné. Ngiring sareng-sareng mangda jagat duén ida dané sapuniki manggihin karahayuan, karahajengan. Sakéwanten ida dané sané maraga kakiwa, kakebot, puniki yén dados lungsur titiang sampun ngamargiang sané mawasta momo angkara duleg ring semeton, iri ati ring semeton sampun pisan. Yén ten sapunika, sané mangkin titiang matur ring ida dané sareng sami puniki. Sira sané nglarang pangliakan sané ngranayang ida dané puniki sungkan, iri ati, duleg caping semeton. Ngiring, sané mangkin undang titiang ida dané mangda mriki. Sapasira ida dané sané seneng nyakitin semeton. Ngiring. Niki wénten ajeng-ajengan titiang nyediang ida dané puniki watangan-watangan. Panjak Ida Betara mriki ngayah. Sané mangkin mriki, yén ten prasida puniki ida dané nyengkalén puniki wata-watangan titiang puniki. Yén ida dané misadia jagi ngrereh tiang, rereh titiang ring catur muka. Malih pisan rereh titiang ring catur muka. Titiang mrika wénten jagi nyanggra ida dané sareng sami. Sakéwanten tunas titiang ring ida dané, yén dados tunas titiang sampunang ngamargiang sané iri ati, duleg ring semeton, angkara ring semeton, ring pagupugan puniki, mangda sampunang manggihin kasingan kawonan jagat duén pada ida dané sareng sami. Duaning punika, titiang nyomia puniki ida dané liak sareng sami puniki, mangda prasida ngrahayuang jagat ida dané mriki. Inggih, wantah menika atur titiang sareng mantuk ring ida dané sareng sami, sinah titiang atur parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Inggih, ida dané saking banjar puniki, larisang. Mangkin margiang ka sétra. Mamuit Lungsur titiang matur ring panglingsir, ring pecalang, mangda siaga, nyaga wata-wata duén ida dané sareng sami. Malih pisan, pecalang nyaga lingsir-lingsir, mangda prasida nyaga wata-wata duén pada sami. Inggih, matur suksma. Ale, ale. Dija olah nggih, sampunang mlajah ngléak nggih. Itu pesan dan nasihat dari leluhur kita. Asal dini ngayah parkirné pasti joh. Karena kéné ramén pamedek itu. Ané sing maan mabalih kan liwat to. Liwat dija kadén. Aduh, luar biasa. Semeton titiang wénten ring Tanggu Yuda. Jani dadi Tangga Yuda. Dini koné pidan tanggun pasiatané. Perang antara dua kerajaan akhirnya bersatu dan berakhir di sini. Mudah-mudahan melalui ritual yadnya niki raga suud maegan ngajak nyambung di olas sajan pang suud raga maegan ngajak nyambung. Nah, di Bali nah, kéweh nyatuang to. Asal ba pang maegan jak nyambung nomor satu. Asal ba pisah ke, wah, ndak apa, Mas, di sini saja. Ndak ada yang punya tempatnya. Apa namanya? Wah, nanti saya bunuh dia. Jeg matiang mati di Bali mah kali raga nak kéweh. Hidup di Bali lan bareng-bareng tetap nyaga gumi Bali, lan bareng-bareng tetap menjaga keaslian Bali, mempertahankan seni dan budaya iraga di Bali. Maka niki nah umah pragina tiang bengong nepukin pragina-pragina mara kader-kader muda. Wah, uling nu tiang mara dadi bondrés, tubuh ngigel. Itut nyamprut to. Wih, nyemak penasar. Bin rangda, bin jeluluk. Eksis. Dadong daé konsisten cuma ngléak-ngléak doén. Uli pidan to. Ada sing berubah don. Ah, yang penting dadong tetep pageh mempertahankan léak di Bali. Jangan sampai léak di Bali punah. Makanya di Bali léaké kanti punah, nyén melestarikan. Masyarakat dija to. Betén punyan bingin kafe misi. Oh, gitu ya. Di abing-abingi kafe misi samar, malaib, tonya, anyud, gamang, bih milah transmigrasi to. Iraga cara gamang jani bok barak kéné modélné. Ngapa sing orang anak lén to? Iraga kéné modélné, wah, cek tuk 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 tuk. Wah, minum. Iraga ngeréh jani yén pidan léaké ngeréh. Belum ini cikul. Iraga jani bakal lebih. Generasi ini jani kéweh. Maka tiang buktinya tiang koné. Lah panak kelas 1 SMP, pekéwesan. Urukang ngigel, ngajak ngigel deh. Ngujang, Pak. Ngigel, pang ada ngigelang rangda né. Kemudian ngubuh rangda. Ih, sesuunan to, Pak. Oh, nak mula suun rangda né. Memangnya pahit gitu. Pekéwesan ngajak panaké ngoto jani, apa kadé namang pidan. Yén iraga anu cenik inget banget papakan nasi kén nanangé kén méméné pidan. Jan. Nyak ben dadongé ngemang. Alah, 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 alah. Maaf, maaf, Dék, maaf. Alah, alah, alah. Kejang inget dua cenik to. Nam, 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 nam. Aduh, sakit dong. Jangan isi kacang. Aduh, sing nanang isi kacang. Masa isi kacang udah buka gigin dadongé isi. Bidan ugan cenik itu. Makanya jani sing ada nyemakang nasi, kadang-kadang ramané sing nu nyemakang panakné nasi. Itu jadi, yén pidan bah, kena pas itu seken pengaruh. Boh. Boh yén bo kena pas. Ngil, nengil. Baik, baru kita kan. Nguntul. Makanya yén kurenan ada galak berarti kapah kena pas. Carané kéngkén di pas pula kecuhin bungutné. Serius né, yén ada kurenan ngomong, "Bapak ini, bapak ini, bapak itu," saya begitu. Di ngorang blok itu menghayati saja rasanya. Blok. Nah, itu pengaruh pas, itu pengaruh. Cicing bisa boh gara-gara pas. Yén raga di Bali pidan ngubuk cicing, dampé cicingé, makan kéné, dampé cicingé. Buat terakhir. Cicing itu. Boh gak, negak. Duagan cicing kén kurenan. Bukan dong. Negak kali ya, negak, kurenan negak. Uyut ya. Makanya luungan cicing doang. Lebih boh dong. Tapi cicing jani raga di Bali, cicingé sing nu cerepidan. Jani cicingé makerangkeng. Coba pikir cicing mategul. Ané ngubuh lep. Ada maling lantas sing telah ilang barangnya. Iraga perlu ngubuh cicing, bukan untuk ngongkong, untuk nyaga. Élingang to, jani cicing aja 300 juta sih. Wah, di kamar ngoyong, cicing di tengah kamar, montor di sisi, montor ilang. Cicingé degeng. Itu zaman jani to. Jalan-jalan kurenan beling, sing nak kurenan dandané, cicing dandané. Nancy, hati-hati, jangan kencing di sana. Cicingé Nancy adané, kurenané luweng. Ini monto perbedaannya. Makanya yén cicing pidan di Bali to, cicing pidan di Bali ya, I Bleki, salam warnané Bleki. Coklat warnané brownie. Oh, halo-halo kéto, putih warnané, I Putih ada cicingé. Halo-halo pidan cicing di Bali tuak. Asal benepuk bos teka, timpal teka, nyama teka, ngongkong kéto. Hei, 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 hei. Oh, shit. Tulen dah cicing. Timpal berarti asal bo nak ngirim cetik pepasangan Desti bebai sandikala bo. Wih, wih, wih. Ah, ini kambing to. Wih, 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 wih. Penyakit. Oh, iya to lén. Yén cicing buang lén. Ah, lagi. Cicing buang to. Aja ané ngelah cicingé buang to. Anak kéweh, mak cicing nak beda-beda munyiné seken cara kambing, kambing bener. Ya. Nah, coba sama cicing ngomong. Nah, nah, coba, coba cicing Bali, cicing Bali. Cang tadi cicing packing ya nih. Cicing Bali, cicing Bali, coba, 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 coba. Nah, nah, bagi dua honornya. Coba. Tuh contoh cicing cerdas. Tuh, iya, iya, perlu memunyi cicing serius loh. Perlu karena cicing itu adalah binatang yang paling dekat dengan manusia. Wah, itu kambing tuh. Itu kambing mokoh tuh. Bék, kambing mokoh, yang kambing berak. Bék. Yang kambing mokoh kéto munyiné. Bék. Yang kambing berak kéto. Dia nak kayang mie ke pak-pak ke. Yén mani ganti ada sega gong, sega gong flora dan fauna. Aduh, ning ngelah nyama dija, lakone kuang milu, matanem polone. Bel, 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 bel. Kedidian ke Singaraja nih. Negasir kongkongan cicing itu. Nah, kujang sama karton. Karton puyung di palai deh gitu. Mana gambar ada kebun di balik? Adi. Adi nyak kadi, adi ngerti ya konyangané. Eh, kawan, kawan, kawan. Ini kadé mati nengo-nengo gini nih. Eh? Wah, konen bangun misalkan. Ci harus bisa ngorinin siap, kita sih cara ngorinin siap. Iya. Hah? Munyin jelema belajar ning dia. Munyin Bujang, cicing belajar. Bujang belajar munyin jelema, apa jelema? Iya. Ini munyin jelema doang, Ji. Ini munyin jelema. Ini. Cang. Cang, gua munyin jelema. Munyin nyén to? Jelema. Sing. Ini munyin jelema coba. Cang. Sing. Engkén. Jelema. To adané memunyi jelema. Ini apa tuh? Ini maksud gue, so. Ini jago rumah. Macam-macam, aduh. Dan jenik banding dan Bang Kuda pengigal dini. Jero Mangku nyoba tiang yo. Sing, do. Sing menang nek Jero Mangku ada masalah niki. Macam-macam. Guru Drona to. Guru Drona, wah. Sudah dapat tirta keponakanku. Luka duka blas batu mata. Simple melukat. Dini gin hebat Calonarang manawang. Ken. Dija ci bén ngalih Calonarang jam 3 marep pesu. Masalahné. Bila perlu bén mani ampunang tiang orén di tanggal 18, 19 orén langsung. Bén mani nak ngalih ci sing ada. Au. Malah dini hebat coy, moné nak kadi semeng né tepo ji ada penonton langah. Tepo ji ada penonton sepi. Apa ngranang kana bakti ring linggih Ida Betara, itulah orang di Tangga Yuda. Sing jar jumah ji. Asal beliwat jam 12, Calonarang ji Betara, kamu di dia kéné. Kamu di mana? Gitu. Bandung ini kéné. Ada, balik, balik gitu. Ada mangku jumah gitu. Inggih. Coba kita ingat orang nengil mangku kiap kéné. Pak, kamu di mana? Masaut mangkuné. Inggih. Kamu nanya. Apa? Ambyar. Blok, ambyar. Ada. Angkala kéto né dini, angkala tak kayu cicing ngomong, cicing nanti cicing, ada wajib cicing kau. Nyén? Ci terlalu menghina, ané madan pri kecicingan, ci. Nyén menghina? Eh, ci nawang nyén sebenarnya cicing tuh. Nyén? Cicing itu adalah penitisan dari Sang Hyang Scooby-Doo. Oh, Ida Betara Darma. Ida Betara Darma tidak selalu Ida Betara Darma. Angkala nak cicing, kemudian nak diatnya, cicing sing dadi keplok. Udah. Iya, karena cicing itu adalah ané madan Sang Sarameo. Sarameo itu nyén? Sang Sarameo itu adalah anak dari Dewi ané madan Seramo. Dewi Seramo itu nyén? Iya, Dewi Seramo itu adalah istri dari Begawan Pulahau. Begawan Pulahau itu lija. Iya, Pulahau itu dari Dajan Tanggo Yuda nih. Ini dong, nah. Makanya belajar bagi yang ada nadi yadnya ketika ané madan Sukro, Sutro, Sutro. Bunga tuh wis gedé kéwala. Beda gedé iki, jago tuh lagi ya. Sutro Tresno. Begitu. Tuh, ané nyaga di mana saru ketika cicing ngoyong, kan? Ya kan, misal, kene, ini cicing ngoyong. Coba ya, wong cicing, cicing. Ini cara wong iki. Ada cicing nih. Wah, keplok aja sih. Jemak ngokop. Wah. Sakit apa? Aduh. Cicing, cicing. Ini cicing. Nah, cicing nyongkok, jangan plong. Nah, gas to, bom, lain cicing. Sing mesti cicing, men suwut to. Oh, gitu. Oh. Ya, jadi, tuh, nih, tuh. Tuh, yo. Ngeling yo ané madan Sarameo. Wah, teka méméné. Ini Seramo. Mémé, alé dia mai mulih. Sing kéto. Iya. Eh, jang sekarang di mémé cetik cedak sih. Jang. Sing kéto ngeling nih. Pang ngaé ibah. Waduh, I Déwa, I Déwa Sang Sarameo. Cicing apa déwa? Ini nak mémé nih. Nah, nah, coba ngomong beda. Waduh, Déwa, Déwa Sang Sarameo. Kamu nanya. Apa sekak emak kena catur malih? Kabiah kena. Waduh, Déwa Sang Sarameo. Engké, Mé. Méngké, Mé. Mémé, koné. Mé, yang anu kéto, nah. Mémé, yang ngeblok, Mé. Yang ngeblok, Déwa. Yang ada. Diatnya itu. Itu ada yadnya di Tangga Yuda yang keblok, Mé. Ada Tangga Yuda. Iya. Di kéné Kurukshetra. Kurukshetra. Tongos perang, eh. Perang. Di Kurukshetra, Mé. Nah, jadi mapan Déwa keplongo, dos wot Déwa ngeling. Nah. Ada sakit Déwa. Sakit. Lato-lato yang sakit. Karena pas keplok tuh lato-lato yang bener. Adi lato. Sing ada ceritane. Mencicing itu nang kene. Oh. Sing ada cicing semprot bensin tuh ya. Oh, gitu. Makanya gitu, ditu duka sang ane madan Dewi Seramo. Ini, oh, mamane Dewa cacak sekelap leh. Jani meme ane madan ibu ane madan mastu yaknyane ane madan gitu. Ya, semat, ya, jenis sing kal nepuk ane madan pejalan. Pejalan. Sing kal nepuk ane madan rahayu. Rahayu. Apa buin kacang rahayu? Kacang asin terkenal di Bali di tahun 80-an. Nah, kala ditu nari kalane nama yadnya, sing dadi ngeplokon cicing. Dia aja ngeplok nek cicing tadi. Tadi gitu? Dia sing dadi nak cicing tu nak bolo pun bitisan Sang Hyang Sarameo, makal to ane kal ngetut yadnya ne neked dija suba yadnya nak. Makanya gitu sing dadi ngawang-ngawang. Anggal cicing ngomong gitu, anggal belajar. Do uro-uro, teruna-runa munyi cicing. Nak sing nguruk anak cang orang cicing. Belajar medarsana, Om Swastiastu. Ring segegong. Ini cicing nih, bocah. Sing dingeh cicang orang Om Swastiastu. Nih, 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 nih kepala nih. Ya, suntik rabies. Om Swastiastu. Ring segegong cicing ibu. Cekawak gitu. Kami ah, mencelok serong, brek, brek. Angkala kéto belajar macam kéné gumi luwih. Ada pada di Tanggo Yuda. Oh, Tanggo Yuda mula luwih. Hi, makanya orang ci mano Tanggo ni pesian orang ci ni awak ci. Wah, sing nawang sejarah, belajar macam sejarah, cang. Gelem Gianyar, cang nawang sejarah. Apa artinya Tanggo Yuda? Tanggo Yuda dari tanggo itu artinya naik. Awak. Yuda. Tanggo Yuda, artinya bagian mai kedo. Udah beli Yuda tuh. Adéné Yudi. Tawang gini. Oh, tawang jangan nih kayaknya tuh. Makal dini gumi luwih. Tanggu Yuda. Tanggu Yuda, tanggu. Tangun, tak tangun pesiatan bidan. Cuman gumi ci tangun titi. Nah, itu tangun pejalan cangé makanya sukses cang dadi bondres. Wah. Ci, iki sukses mesti dilihat bangga. Sing makanya ke tanggul menci batu yang. Batu yang, nah, batur yang. Batur yang. Hi, batur yang. Makanya otak ci batu. Oh. Makanya jadi awak ci batur yang. Batur yang apa? Batur. Margi. Gitu. Ini apa ini? Margi cerita kebuyutan ci waktu. Apa maksud ini? Saya ngomong sejarahnya. Warih, warih Ida Hyang ring Batur. Batur, anggala gitu. Anggala ada awak bagi ngomong nih. Dini raga nih madan cara jani nih ada di Tanggo Yuda kéné nih luwih nih. Persatuan ini kada di Tanggo Yuda, kada di Ubud, kada di ada. Bongkasa ada. Anggal ini antara Bongkasa dengan yang madan Tanggo Yuda di Ubud menjadi satu kesatuan yang tidak pernah terpisahkan. Ditu ada yadnya nih dini, kemo. Dini ada yadnya ditu. Dini koné bidan, oh, ketika apa namanya Ubud nyerang ané madan Payangan. Ciduk gak so? Oh, ugan tuh cang balik uli bucuk bingin. Nyén lebar bucuk. Nyén cing urin pesu. Nek ngodo serius nih. Apa, apa dah? Nek ngomong tentang sejarah, cing mau sing nama apa cing? Sejarah apa? Sejarah gumi Tanggo Yuda. Sejarah Tanggo Yuda ketika di Ubud melakukan penyerangan dengan ané madan Payangan, dini mulai diserang, makanya di Payangan minta bantuan ke Mengwi. Wah, nah, masih ada ono. Bantuan lo ditu, sekolah. Ada bantuan dari ini. Nggak ngerti sih. Bantuan. Oh, inilah. Ngelah apa? Ini bantuan. Jero mangku nakal sekali ya. Sing nggak, enggak, enggak. Payangan masih ada aja. Tanggo Yuda, eh. Sing ketika perang bidan Ubud menyerang Payangan, oh. Maka dini minta bantuan lah Payangan. Nyén main kan tuh, kenal Messi nih lu. Tadi penyerang nih kene-kene. Ih, kene main pemain Inggris, I Wayan Rooney. Apa gedé cicing lah nyambone. Mula kene lima-lima di Badung. Bang, bang, bang. I Wayan Rooney main ajak Van Basten. Oh. Van Basten tuh Van Sempeng lah di. Van Sempeng apa sih? Iya, menyama ya dah. Oh. Van Basten ya Van Sempeng tuh menyama. Van Persie ponakan. Oh, Persie, Persie apa nih? Eh, beten buang si mekilit ban bangsing bingin. Sementara binginnya takut sama aku. Udah takut sama aku, bungut sih. Engken. Eh, nak ngomongnya serius-serius, cung dia aja besok. Sejarah nih, ngotak sejarah nih. Enggak sejarah, otang, iya. Sejarah nih perlu otang, Bang Dawa, kebanyak adi ada gumi Tanggo Yuda. Nah, kenapa gumi ini disebutnya Ketangguhan? Ketangguhan. Tanggo Yuda. Tanggo Yuda. Apa orang gimana? Ketangguhan. Tanggo Yuda. Tanggo Yuda. Kéngkén jalan metakon. Kéngkén carana? Kamu nanya. Ini mencicing. Eh, bangsat sih. Ngentut sih. Eh, kadén si bungut sesepiteng gedé, Ji. Ngentut. Cing. Kamu nanya. Sing sajan, sajan yang ngentut. Hah? Jangan. Dekat nak kuping ci, Nyai. Ulang, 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 ulang. Entut apa ulang? Berarti bobok berarti ci. Tadi bobok. Berarti kamu bohong. Tadi bohong. Kamu ndak serius tadi. Coba ulang, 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 ulang. Lagunya aja. Tumpeng ini nggak ada. Saya ingat. Wah! Tadi entut ulang. Ci mun, kadén ci entut dah. Tinggal pencet pesu. Enggak, enggak. Bisa? Penasaran sih aja. Ulang-ulang aja orang gitu. Ulang-ulang, kan? Dut, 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 dut. Gitu, ulang-ulang aja, kan? Sing, kan? Tengah ada anak kedut bojog. Sing bojog ada, kedut kartala ada nih. Ngomong aja, cing. Dah di truk tuh. Enggak. Itu bener emang sih dong. Sing idang yang majalan, ci lengah, ci. Ini majalan, mau putar rondane no. Oh. Majalan nih, jalan tawang ci. Majalan kan? Ci lemo sing nawang peraturan lalu lintas, yo. Apa? Peraturan lalu lintas. Nah, jangan kecocolan, bocah kira di pertuan, pertuan. Di pertuan apa ada, ada, ada? Apa ada ngombe kena? Iya lah, iya lah, iya takut. Dijo kena ci ngomong. Pertuan dijo. Ini di jalan, ini jalan apa ada? Dewatan. Ah, saya, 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 saya. Ubud. Ada apa? Sayan. Saya, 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 saya. Kengetan. Saya, saya. Ini jalan. Fungsiakan. Ah, saya, saya, saya apa? Jalan aspal. Ah, jalan aspal apa? Eh, mau bangsat, boy. Pertuan orang ini marau. Nang klodo, nang klodo. Bener. Itu bocah rame itu. Rame aja ngomong kan. Bener jalan rame semua orang sepi. Wah, sepi lagi. Rame semua. Di jauh. Pada wah di Semansa rame. Ada gitu. Ada nak mati. Banyak orang liu kok. Masa nak mati di dia kok. Masa ngidang aja malah. Rame. Wah, ini cang saut. Eh, oh ya. Yang cuma jangan rame sih nak. Semuanya rame. Oh, sepi. Ada sepi. Nah, sana mati. Bobok, ci. Iya, semua sudah nak mati. Sing semua ada nih. Apa? Ah, lapangan. Gugu sih munyi, ci. Ci ora lama. Lu mau segala otak? Iya, segala otak. Ngomong, coba aja tak jangan. Sing. Ini dari tengah kok ya. Ada yang mana lapangan ini gugu ci ora lapangan. Ingat. Ci lah otak. Lah. Cen. Nih, tengah. Cen. Tengah. Apa suang, Jok? Mati, cak bojog. Ayo mati. Langsung ke semua, Bang. Awak kecil lah ya mau dukung gitu. Gimana, gimana, Bang? Nih, ya main gini. Oh, ya nggak mau dukung, main. Dukung, bojog. Nah, sing kéngkén. Kita mari kita bersama-sama itu. Angkala peraturan lalu lintas belajar bagi. Iya, baru aja kuyang kene. Makanya ada lampu merah. Kadang-kadang sesane dakon aja. Inggih, nih. Kene toleh lampu merah kene. Ibu lampu merah kan oyong, nih. Iya, ada kéngkén. Ada liu, ada oyong ini kene pada macet kene wiyan. Udah nih. Kelantosan lampu hijau ke depan. Bener gitu? Ya lampu hijau, kalian aja bekerja. Sing lebih hati kan, bisa nantos kene lampu hijau, lampu hijau, sing nang takon lampu hijau, tapi kalian nih. Jauh kan ibi ada nak gitu. Mungkin. Nang ujang nih ya, ngantos lampu hijau begitu hijau lampu, hijau lampu hijau, hijau. Buat takon. Temen takon dah nih, An. Iya lampu merah itu telu ada. Mungkin. Tapi lampu merah tuh, merah, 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 merah. Kena itu dia. Ci, dijo. Apa? Dijo ada lampu merah. Traffic light. Traffic light itu ada telu jenis nih. Ada hijau, ada. Sing ada telu jenis traffic light terdiri dari tiga warna. Ada mana? Artinya kado cing lah otak sing berfungsi yo. Mula, merah, kuning, hijau di langit yang biru. Pelukismu agung, siapa menegang gerak? Siap, mesu sing menjadi dong, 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 dong. Cang mesu kecuang, je. Si belum musuh, je, si aja. Nah, sing kayak mana? Hei! Lampu traffic light ada tiga warna. Apa dong? Ada polisi dua, ada merah, ada kuning, ada hijau. Makanya nak ini tanda yang merah artinya berhenti. Benar. Kuning artinya hati-hati. Benar. Hijau artinya berjalan. Nah. Karena ketika iya lampu hijau tuh nak berjalan, nah kalau saya ngantos, saya bojog. Hijau berjalan. Ke muka. Tuh, tuh, boy. Udah deh, udah, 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 man. Ngantos lebih hijau. Gitu. Hijau lampu ah. Tuh, boy, hijau gue. Jangan takut, tidak, deh. Mereka lampu merah, terus lampu hijau gitu. Wih, lampu hijau, petang takon. Ini kabarnya. Lintas, eh. Sing kéto nak mengikuti rambu-rambu lalu lintas. Apa lengah, cicang, begitu. Inggih. Orang kena, men, jok aja polisi masih. Belok kiri, ikuti lampu lalu lintas, kata. Mana gitu? Mat, engkén mengikuti. Ngoyong lampu, eh. Maksudnya yan boy ijo jalan kan boy. Yén merah nengil. Nengil. Cang nengil merah, diu opak ajak sopir ambulan. Ih, ih, ambulan engké lah nih. Ada ambulan di belakang tepuk cang misi ambulan ce, mobil ijazah. Wadah. Ih, ijazah. Jenazah. Jenazah. Bukan lampu merah kan nengil cang kéné jek. Jadi tuun supir ambulan, Pak, minggir gitu ya. Ya bener, ada nambah ambulan minggir, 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 minggir. Nah, iya, ambulan nak gelem sih minggir, cang masannya ambulan mayat. Ya, malah mayat ya bang maju, bang nyalip. Yén bang nyalip, nya hidup mayatnya. Eh, maksud jelema sing ngerti ci otak, cuma sing ada. Kenapa nak iya bang menyalip doang, Ji? Enggak. Baik, ngalih ke jumah. Wih, ngalih ke jumah. Di rumah sakit mati, jumah nak mati. Pang énggal ambulan tuh, pang énggal fasilitas ke jumah. Ada. Yén boy énggal ke jumah kang ngudiang, kang ngopi. Menjeranjing kan? Bang, nak iya mati. Yang ane mati ngatur hidup. Tidak ke hidup-hidup. Eh, peraturan pemerintah menyatakan dadi nerobos ya. Eh, ci nawang nyén dadi nerobos lampu merah. Nyén. Papat ya. Papat nyén. Besik forwarder. Forwarder nyén. Ane nang mengawal iring-iringan tadi. Oh, dadi. Dua arsip negara. Arsip negara dadi. Dadi pemadam kebakaran yang memadamkan api. Oh, itu dadi. Oh, nomor 4, ambulan yang mengantarkan orang sakit ngaba nak bangké hidup pang serena sing dadi. Oh, papat ki dadi. Papat, kan. Arsip. Lima, lima. Adi lima, bu jelas papat, lima, ngomong lima, cepat, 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 cepat. Forwarder. Forwarder. Ngabo. Awal. Awal, aku ini kan begitu. Arsip negara. Arsip negara. Pemadam kebakaran yang memadamkan api. Betul. Ambulan yang mengantarkan orang sakit. Nomor 5 ini paling sah, ya. Apa dong? Motor rem blong. Adi motor rem blong. Nah, coba, Ci. Enggak motor ini. Weh, mobil bro. Lampu merah. Ah, jangan rem blong, rem set. Lolos, boleh. Kan melanggar lampu merah ini. Nggak boleh, iya. Nyen. Ada cang ke bebalang, ya. Kemudian? Cang mau kremasi gitu. Kéngkén lah. Duh, kédiang, boy. Sing aja, Ci. Eh, lajin nih pas ini kéngkén. Eh, tinggal aja lah kali deh. Ketawa aja. Sekan nakal ngameleng, Ci. Latihan. Nah, ngatur ya. Hau? Ulian bangun bakti, ya. Hau? Ring Ida Batara. Hau? Ulian penuh ngantang, ayo dong, ada madan. Ada ini, ini di Bekasong. Apa? Apa? Yan, penunggalan. Yang kalau yan, ada ini kita Bekasong. Ben tengah ilang munyin sini. Tangga Yuda dini di Ubud kelawan Tangga Yuda di Bongkasa. Ada ini bot, pokoknya orang. Ulian bakti ini, padahal pada kali, ada pada Tangga Yuda dini, ya Bekasong. Nah, makanya ini, ini. Nah, apa aja? Apa tuh, apa ya? Oh, gitu. Gitu barang iraga ngaturin ayah. Ya, ya, ya. Cinta bakti. Ya, ya, ya. Iya, iya. Bapak nak dong, jalan. Ya, ya, ya. Gitu, sing saya ngomong jadi. Kenapa kita bersamanya malam ini? Karena kita bersatukan itu dia bersamanya. Ya, maka mari kita ke sananya. Eh, apa ya, Mas, ya? Igal banjir. Jajo meledak, Amah Cang. Apa dong? Dar, dar. Jajo dar, dar. Jajo meledak, jadi melengah, Ci. Ujang sing dar, Ci, jajo busan. Iya. Iya. Wah, iya. Dadar maksud dia, eh. Benar, apa dar, apa? Makanan lah. Makanan menurut lah. Oh. Sepang menurut pesu. Oh, sepang biar, Ci. Biar sepang nih, dar. Biar dar, dar, saya. Nah, engke sebenarnya tuh. Ah, boleh, nah. Kok mulai vertigo, Cang? Sing engke gila nih. Aduh, yang aja ngomongnya, Cino. Oh, sing kita, sing dah. Pada senyum dah. Coba pada senyum apa sing? Pindah masih mundur. Senyum. Senyum, kan? Dingin. Oh, dingin, nah, nah. Sing, kan, kan. Ini kan dah, dah, saya. Ya, semua dingin tuh kita harus perlu memanaskan diri. Heh, benar sih ngigal nih. Ngigal nih. Bayang penabuh amalan. Benar, ya. Ngigal banjir. Jangan sing kamane jengkel ngigal. Nah, sabar, sabar. Ring segegong. Sabar. Ayo, ayo, dia mau dipimpin. Yang tiap rumah bubuk naik. Eh, nyet kabian. Ampura, ampura, baterainya lobet niki, ampura nggih, semeton sami, ampura niki. Ayo, ini dia Mas ring segegong. Bebuluk.